Traballu, firmau acòrdiu po cuatruxentus traballadoris. Firmau de s'assessorau de su Traballu in Casteddu s'acòrdiu po unus cuatruxentus traballadoris, totu personis chi pigant is levidoris sotzialis in deroga e chi immoi funt impreaus in logus pùblicus. S'acòrdiu est una prima respusta a is dimandas de is traballadoris chi su cuntratu ddis iscadit a su trintunu de su mese Idas duamilla e catòdixi. Custu acòrdiu allònghiat su cuntratu de àteru dus mesis. Su dinai postu est unu milioni e otantaduamilla eurus. S'escluida de unu nùmeru mannu de traballadoris de sa càscia integratzioni e de sa mobilidadi in deroga, at aciuntu s'assessori de sa Giunta Pigliaru, at pediu traballu a s'assessorau po agatai mesuras alternativas a is polìticas passivas. Gràtzias a custu, immoi, is destinatàrius de sa faina ant a podi sighiri a traballai in is entis in chi giai fuint. S'impis, is rapresentantis de is assòtzius sindacalis, is de is chi assumint e is provìntzias ant apretziau su proponimentu de s'assessori firmendi s'acòrdiu chi est aciuntu a su verbali firmau s'undixi de austu passau. Is traballadoris impreaus funt spartzinaus in totu su territòriu regionali, sa prus parti manna perou s'agatat in is provìntzias de Nùgoro e de Carbònia Igrèsias, duxentubintises traballadoris in totu. Aumentant is disocupaus de su Sulcis Igresienti. Is indùstrias de su Sulcis Igresienti serrant e is traballadoris ndi bessint de sa banda produsidora ponendisì in mobilidadi. Su nùmeru de is disocupaus crescit. Ocannu ant propassau is milli unidadis. A donai s'agitòriu asuba de sa manniada ispantosa de is disocupaus est sa FSM Cisl, chi donat una bisura tristu, pintada totu a longu de is annus, a pesai de is batallas sindacalis, de is punnas a is istitutzionis regionalis e natzionalis. A is traballadoris, deretus e nou de Alcoa, ex Ila, de is apaltus Eurallumina e de totu sa banda industriali chi ddus ingìriat, acrarat sa secretaria regionali, nci ddus ant bogaus. Custu fatu lompit in unu momentu stòricu e econòmicu particulari chi bit totu su territòriu de su Sulcis Igresienti nodiu po essi su prus pòburu a livellu natzionali e cun d'una disocupatzioni de is giòvunus chi is statìsticas ponint a su setantacuatru po centu, intamis chi cussa globali est duas bortas sa de sa mèdia natzionali. Dibatas meda obertas in su territòriu chi a pustis de annus de pagu aficu e managhèntzia funt lòmpias a una gruxada a parri de su sindacau e po custu s'organizatzioni pedit a boxi manna a sa classi dirigidora polìtica de fai calicuna cosa a coitu po is problemas infrastruturalis e struturalis chi si lassant foras de su mercau po ausèntzia de cumpetitividadi e atratividadi. Domus Noas, fueddendi de manifestadas de Paschixedda. Crasi, in s'oratòriu de Santu Domìnigu Sabiu, s'at a tenni s'acontèssida Acastangendi. A mesudì, su pràngiu paris a totu is filigresus de sa Biada Bìrgini Assunta. A is cuatru, mùsica, baddus, spàssius e castàngia arrustia po totus. Totu a longu de su merì, is grupus de catechistas e filigresus ant a donai inghitzu a su primu fèstival de Paschixedda de Santu Domìnigu Sabiu. A is ses, sa tòmbola de sa solidariedadi, chi cun unu donu, in cosa de papai, at a permiti de otenni is carteddas po giogai. E sempri crasi, de is cuatru a is ses, s'atòbiu de is pipius cun Babbu Nadali, chi dd'ant a podi donai sa litrixedda issoru. Carbònia, pràngiu de Paschixedda in s'ospidali Sirai. Ariseru is patzientis, is dotoris e is voluntàrius, in unu clima de festa, ant pigau parti, cumenti acontessit de binticinc'annus a oi, a su pràngiu mannu de Paschixedda apariciau de su Dipartimentu de Saludi Mentali. A s'acontèssida ant traballau, preparendi fintzas is pitantzas, unus cantu patzientis chi sunfrint de strobus psìchicus. Unus cantu voluntàrius de assòtzius meda de su Sulcis Igresienti, cumenti a Arci e Amigus de sa Vida ant traballau a s'acontèssida. Est stètiu unu momentu de cumpartzida, sotzialidadi e festa po totu su repartu. Asl seti, aina noa po is nefropàticus. Sa Asl seti de Carbònia at a tenni a coitu un'aina po sa diàlisi portàtili. Un'aina de primori, ùtili a is chi sunfrint is arrigus e chi est in gradu de amellorai sa vida issoru. Est un'aparèchiu chi su malàdiu si podit portai avatu cumenti a una maletedda e chi permitit de si limpiai su sànguini abarrendisindi in domu e sena essi obrigaus a ddus fai a frimus. S'aina, in prus, ndi bogat unus cantu strobus acapiaus a sa faina, impreai sa mitadi de is mexinas chi serbiant finas a oi e s'isperu de una vida meda prus longa.